Велосипедпа ярӑнма, ҫуран ҫӳреме хӑш ҫул лайӑхрах? Инкек тухсан пӗрремӗш пулӑшу еплерех кӳмелле? Ҫак тата ытти ыйтӑва шкул ачисем те аван пӗлеҫҫӗ. Хӑйсен ӑсталӑхне вӗсем ҫамрӑк инспекторсен хӑрушсӑрлӑх кустӑрми конкурс слетра кӑтартса пачӗҫ. Кӑҫал республикӑра вӑл 31-мӗш хут иртрӗ. Ӑмӑртӑвӑн хӗрӳ саманчӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Хорошо. Направление движения. Направление движения. Ҫул ҫӳрев йӗркисене аслисем ҫеҫ мар, пӗчӗккисем те пӗлме тивӗҫ. Шкула кайнӑ чухне те, урамра вылянӑ вӑхӑтра та ачасен тимлӗхе ҫухатма юрамасть. Ҫак тата ытти асӑрхаттарӑва Кивӗ Вӑрмар шкулӗнчи ҫамрӑк инспекторсен ушкӑнӗн командирӗ Семен Никитин та аван пӗлет. Командир пулма ҫӑмӑл мар. Эпир нумай хатӗрленнӗ, урок хыҫҫӑн хатӗрленнӗ. Эпир вӑйлӑ хатӗрленнӗ. Слета Чӑваш Енри тӗрлӗ ял-хулари 25 ушкӑн килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте район шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсем. Малтан пирӗн патӗнче, пирӗн шкулта иртнӗ район тапхӑрӗ. Унта пычӗҫ 12 шкул. И пирӗн шкул пилотный площадка шутланать районӗпе. Эпир ирттеретпӗр пӗтӗм конкурссене районӗпе ҫав дорожная безопасность направленипе. Ҫавӑнпа эпир темиҫе ҫул кунта ҫӳретпӗр. Ӑмӑрту 2 куна пычӗ. Ачасем 6 станцире тупӑшрӗҫ. Ҫул ҫӳрев йӗркисене мӗнле пӗлнине, пӗрремӗш пулӑшу пама пултарнине, велосипедпа тӗрлӗ хӑнӑхтару тунине, пултарулӑх енчен ӑста пулнине, автохулара ҫӳреме пултарнине кӑтартрӗҫ. Ҫак ачасене хатӗрлетпӗр ҫул ҫинче инкексенчен ҫӑлса хӑварма. Ҫак мероприятисенче ирттернӗ чухне велосипедпа асӑланма ҫӳреме, правила движения сдавать тума тата первую помощь оказать тума ҫак мероприятисенче эпир ирттеретпӗр. Ӑсталӑха пур енлӗн кӑтартса ӑмӑртура Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырма шкулӗн ҫамрӑк инспекторӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсем ҫулсеренех Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче иртекен хӑрушсӑрлӑх кустӑрми слетӗнче хӳтӗлеҫҫӗ. Кӑҫал та ҫак тивӗҫе вӗсенех шанса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Аракчеева, Юрий Марков.